A mae rhain mor hyfryd. Dill bach yn wahanol. Beth dwi wedi gwneud yw toddi menyn. Mae 'da fi 200 gram o fenyn fan hyn wedi toddi. So yn weddol uchel mewn blaster. Ond tywydd o'r yn dod, falle bydd eisiau fe arno ni. Blawd plaen mewn fan hyn. A mewn at hwnna, fi'n mynd i rhoi 120 gram o siwgr gwyn. A rhyw, hanner cwpaned, rhyw 50 gram o siwgr brown. Mae hwnna jyst yn rhoi tym bach fwy o flas. Ie, yn ofyn pam 2 wahanol fath o siwgr? Wel, bydde jyst yn siwgr brown, bydde fe jyst yn blasu o siwgr brown. So, troi cyfuniad, mae ydych chi'r y maint iawn o siwgr, ond gyda tym bach fwy o flas yn peth yma. Cydbwysedd gwahanol. Ie. A wedyn mewn at hwnna, fi'n mynd rhoi bach o flas yr hydref, sef bach o cinnamon. Os da chi'n hoffi cinnamon, gadwch e mas. A os nag o cinnamon gyda chi, neith space cymysg y tro yn iawn hefyd. Wedyn bach o vanilla. Rydw i wilod tua llwyed, hanner llwyed bach o vanilla. A wedyn, mewn at hwnna, fi'n mynd rhoi yr menyn i gyd. A wedyn, just mater o gyfuno hwn, tan bod e'n dod at ei gilydd fel rhyw fath o belen o does. So, os ych chi yn rhoi cymysgell, ych chi'n neud e mewn peiriant, ond mae e'n dod yn weddol gloi. Ti'n fawr ofalus gyda siwt ti'n cymysgu hwnna, Lisa? Na, dim o gwbl, just ewch amdani. Ie. So, just cyfuno'r cyfan. Mae fe'n dod fel rhyw fath o past bach. A mae hwn wedyn yn mynd i... Felly, beth chi'n galw hwnta? Rhyw fath o flapjack? Ond mae rhyw fath o flapjack, fath o tray bake, neu rhyw fath o barin. Fi'n teimlo bod e'n eitha addas ar gyfer falle brecwas, neu snack gan o'r bore. Mae jyst yn rhywbeth bach melys, ond dwi ddim fel spwng, mae bisgien i ryw fath. Mae'n llawn egni hefyd. Odyn. Mae siwgr a... Ie. Rwy'n dweud rhywbeth da cyn mynd i'r gym, ta. Ni'n cael o gan o bore. Fi wedi leino tin fan hyn wedyn, a beth yw'n ei wneud, yw jyst torri lawr y corneli fel yna, jyst mwyn tecluso yr ochrau, a wedyn mae'n ffito mewn yn y tin, tipyn yn fwy taclus. So, o'r cornel yn syth lawr, a wedyn mae'n galluogi chi i ddod i fe yn eitha sgwar fel yna yn y tin. Chi'n gallu gweld? Wedyn mae hanner hwn yn mynd mewn i'r tin, a ni'n mynd i wasgu fe mewn i'r corneli, fel hyn. A'i wasgu fe lawr. Triwch wneud e'n weddol daclus, a triwch cael e'n weddol fflat ac yn gyson, chymod, yn trach na twlpyn mor yn y canol ar y mynol yn mynd i ddim. A'i wasgu fe lawr fel hyn. Mae'n hanner tymor wrthos nesaf, yn dwi? Mae hwn yn rhywbeth bach gret falle i wneud gyda'r plant. Bydden wrth i boddau, goch chi dilo, wrth gwrs, gynta. O'n i bron a dweud, yn y ddar gyda'r picnic, ddim yn rhaid, dywydd picnic yn mynd ydy. Wel, picnic o'r. Picnic tywydd o'r. A mae hwnna... Ie, chi'n gallu dod i hwnna yn yr oergell wedyn, jyst i oeri sy'n mynd bach, fel bod y menyn yn mynd yn galetach ac yn dal at ei gilydd. Wedyn, gyda'r gweddill fan hyn, ni'n mynd i ychwanegu rhyw 20 gram ychwanegol o siwgr. Mae hwn fel rhyw fath o crumbles, fydd. Beth yw'r gwahaniaeth nawr? Mae hwn fel topping? Fel topping i hwnna. Na, achos dwi'n gwybod sy'n rhywun gallu gweld ar y camera, ar y darna gorffenedig sy'n y tu blaen fan hyn ar y plat gwyn. Mae rhywun yn gallu gweld y ddau haen i ryw radd ydy bod y gwaelod yr... Rhyw, sylwes ti hwnna'n ddaw? Dwi'n astudio mwy dy dda iawn. Gyd peth amdano fi. Swnna'n syni fi rhyw ffordd. Na. Blawd corn gyda fi mewn fan hyn, sy'n tymor bach yn fwy anghyffredin falle. Mae hwnna yn neud y top yn fwy o crunch. So mae'n neud y bisgïen yn fwy crunchy. A wedyn, mae gyda fi cyfuniad o mafon a llys. Llys, ie, yr blueberries. A ni'n mynd i just cyfuno hynna. Heb i wasgu nhw gormod wrth gwrs. Mae hynna yn ffrwyth ffres ar hyn o bryd. Odyn. Felly, fysa chdi'n gallu defnyddio rhewi o gwbl? Yn gwmws. Neu unrhyw gyfuniad arall o ffrwythau. Gallech chi ddefnyddio ffrwythau sych, ond y broblem trwy ddefnyddio ffrwythau sych yw, wrth bod e'n coginio yn y ffwrn, maen nhw wedyn yn sychu gormod, a maen nhw... A maen nhw'n sychu'n barod mewn ffordd. Odyn, a maen nhw'n mynd yn ddi, a maen nhw jyst tyma bach, dwi'n gweithio cystal, fe ddod yn hwnna mas o'r ffordd hynna. A wedyn jyst mater o weithio hwn ar draws y top fel hyn, yn trial cael ei ddisgwyl yn daclus. Llwch chi ddodi tamed o siwgr demerera dros y top tos, chi'n mwyn efo crunch to, ond fi'n credu bod digon o siwgr mewn. Does dim rhaid cael hwnna. Mae'n eich sy'n arall sydd wedyn. A mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn am ryw hanner awr, tan bod y cyfan wedi coginio, wrth gwrs, blawd yn coginio, a mae fe yn domas a chi'n gallu neu oeri. Siwrna mae'n cael ei oeri, chi'n gallu mynd ati i dorri nhw mewn i slices bach, a dyna nhw fyna. Gallech chi ddod i
unrhyw gymuned lle chi ddod i mango, lle chi ddod i unrhyw ffrwd. Maen nhw'n dda gyda mwyar. Mwyar dion, felly sydd gyda chi, cwrens coch, cwrens dion, yr teip naw beth. A faint mae'r hyn yn para wedyn, Lisa? Os ti'n coginio nhw heddi, faint bydden nhw yn iawn i fita am ba hyd? Dim ond bod nhw'n cael eu cadw mewn tin sydd ddim yn gallu yn air mewn, fe baro nhw am wythnos a hanner, achos mae yna cyfan o fraster a siwgr mewn yna, does dim byd lot. Oni bai am y ffrwythau wrth gwrs, so mae werth dod i nhw hefyd mewn yn yr oergell. Allu di rewi nhw fel la? Gallet yn bendant. A wedyn mae'r hynna hefyd yn hyfryd fel pwdin, gyda bach o iogurt wedi mynysu gyda mel neu rhywbeth fel yna. So, perffaith ar gyfer picnic, fel ti'n gweud, neu ar gyfer mynd i'r bagin bwyd yr ysgol.